Limong ngon droe kompak. Kiban cara gak peukompak ureuëng masôk u Aceh. Han, jih kompak watée nyan teuntra nyang kompak. Karena jih bak lawan-lawan balah dendam. Jadi meunyoe balah dendam harus seb keukuatan kan. Jadi peumimpin han kompak. Ha, nyan adalah tabiat ureuëng di Aceh. Na ci bayangkan, wali ngon Dokto Husaini bisa pecah. Nyang saban-saban di Pidie lagi. Nyang saban-saban di Pidie lagi. Dan Dokto Jenny ngon Dokto Husaini bisa pecah. Nyan saban-saban geubeurangkat dari Pidie. Nyang sidroe di Sanggeu, nyang sidroe di Teureubeu, di Beureunuen inan. Nyan saboh jalan nyan. Sanggeu ngon Teureubeu nyan saboh jalan. Ha, kan? Bisa han kompak. Nyan bisa han kompak, nyan saboh Pidie. Lé nyan manyang di Daud Paneuk, Daud Paneuk nyan di Pasi Lhok. Di Pasi Lhok nyan antara Beureunuen ngon Pasi Lhok saboh jalan jih. Bisa han kompak. Nyoe persoalan tanyoe Aceh nyoe nyang harôh ta-introspeksi diri. Maka meunyoe peumimpin han kompak, hana peue taharap na keukuatan untuk tapeugah peujuangan. Hana peue taharap. Nyan na ci bayangkan gohlom sapeue-sapeue ka peucah 5 boh thon di luwa nanggroe. Nyan gohlom sapeue-sapeue. Ha, peugompak ureuëng nyang ka geuba. Ha, jadi nyoe lôn buka bacut. Semoga beuneutoh pahami lôn peugah. Nyan RAD mantong, Republik Aceh Darussalam bisa beurubah nan. Karena ketika ureuëng hana beuhe cok sikap. Hana beuhe cok sikap. Ha, tapi ya saboh sisi, ilôn tetap lôn apresiasi. Hai pada tacok sikap, ya kan? Dalam perjalanan ka pampung-pampung paké lôn sama keudroe. Mungkin lôn pahami RAD nyoe mungkin teungoh geumita format jih. Ha, teungoh geumita format nyang lagak ilée. Ha, baru untuk akan geuteupeue keu 20 thon ukeue. Nyan hana teutuoh. Kalau lôn peugah, perjuangan Aceh Merdeka nyoe han akan lé berjalan sampai satu abad ukeue, han berjalan lé. Han berjalan lé. Karena pakon? Generasi 1976 nyan mantong menggunakan cara seumiké jameun. Nyoe han gadôh, 100 thon han gadôh. Ha, nyan para baru nyoe kana 50 thon, 50 thon teuk paléng. Jadi saboh abad jih han gadôh, jih biasa nyan. Han gadôh nyan. Ata ide, gagasan lagée nyan, pikiran lagée nyan, han gadôh nyan. Ha, karena teuk meukaleueng lom awak ide gagasan nyan, nyan pun cocok. Ya, bahasa nyan kai tamong lam gampông tanyoe, lam rumoh tanyoe, hana neubeudôh ureuëng droeneuh. Ho ka ulama, ho ka nyan, nyan gaya-gaya jameun nyan. Gaya jameun lét Belanda. Nyang kai tamong bak gaya 1976. Gaya 1976 itamong lom bak era dinoe. Maka han jalan-jalan perjuangan Aceh Merdeka nyoe untuk tapeumerdeka Aceh. Mau untuk peugah-peugah aja. Keureubeuen lé ureuëng meu-150 ribu itu. Jadi nyang Aceh nyoe han merdeka. Karena menggunakan cara-cara jameun. Padahai udeb generasi jameun ka habéh masa nyan. Tapi di era muda nyoe mantong digunakan ata ureuëng ka habéh masa. Ha, nyoe keuh nyang lôn coba buka mindset nyoe, han teubuka-buka. Han teubuka. Nyan keuh indikasi bahwa di perjuangan nyoe han berjalan. Han berjalan. Nyoe jeulaih-jeulaih lôn peugah 76 meukawen ngon RI. Nyan iteurimong. Karena ia menggunakan ideologis fanatik. Ideologis fanatik. Ha, nyoe nyang peureulée neupahami. Nyan jeulaih lôn peugah 76 meukawen ngon RI. Hase jih MoU. Nyan han iteurimong. Karena ipeugah 76, kon meunan ideologi jih. Ya, 76. Ideologi ada merdeka. Meunyoe bak peugah, beutôi merdeka. Tapi realita jih ka itamong meukawen keumbali ngon RI, harmonis keumbali ngon RI. Nyan hase nyang seusunggoh jih. Meunyoe Meunyoe jameun beutôi tapeugah, deka, deka, hareuga maté, hanjeuet tabek merah putéh, hanjeuet teurimong jabatan baét, nyan beutôi ata 1976 jameun watée ban-ban peugöt. 1976 sampai 2004. Bertahanlah 2004. 2005 ka goyang dengan terjadi tsunami, dengan didesak harus berdamai. Goyang laju. Karena memang hana kekuatan internasional yang meupeutheun bahwa bék sampai terjadi perdamaian di dalam tubuh RI. Hai peutheun, karena hana sokongan internasional. Maka 1976 terpaksa harus kawin kembali ngon RI menghasilkan MoU. Nyoe bukti, nyoe realita. Nyoe realita jih. Teuntée han jiteurimong lé ureuëng-ureuëng nyang mantong cara seumiké jameun. Han jiteurimong. Ha, maka uroe nyoe dipeubuet pun hana lé. Han jiteurimong mantong, peubuet hanjeuet. Ha, nyoe nyang harôh neupahami lé ureuëng droe. Jadi nyoe keuh lagée nyoe, dan buleuen puasa pun teutap lôn harôh lôn urai nyang bacut karena bék sesat-sesat sabe-sabe ureuëng cara berpikir. Sesat. Sesat that-that cara berpikir. Padahai nyan nyata jih uroe nyoe. Dokto Jenny aneuëk keumuen wali, ka jeuet keu gubunur. Mantong hana yakin jih. Nyan ka dikalon ngon mata, ka dirasa ngon até, teutap hana, hai hanjeuet keu nyan. Kon jih hana kuteurimong, nyang na han kuteurimong. Malik Mahmud nyan kolega wali malah jeuet keu meuntroe daripada sistem negara di pengasingan wali. Ureuëng nyang bantu-bantu wali untuk beurangkat u luwa nanggroe adalah dari Mahmud, yah daripada Malik Mahmud. Amir Mahmud dari abang Malik Mahmud. Nyan real jih nyan. Nyan real jih. Hana peucaya jih, nyang ka kalon jeulaih-jeulaih, hai peucaya jih. Nyoe keuh cara seumiké fanatik triple. Lheueh nyan Muzakir Manaf, nyan panglima prang dari Komando Perjuangan 1976 cit. Ha, si Darwis Jenny radak, ubé raya sapo rumoh nyan. Aneuk watée jak radak bak rumoh jih, ubé raya rumoh. Ha, ka teukhém-khém keudroe. Meunan cit Darwis Jenny, cit kalon rumoh ubé raya sapo, ka teukhém-khém keudroe. Ya kan? Meunan cit Muzakir Manaf, kiban kehidupan kan? Dan jajaran laén, nyang jeuet DPRA, nyang jeuet DPRK, nyang bupati, nyang segala macam, nyan u mandum dari Komando Wali Teungku Hasan di Tiro. Hana jeuet, han jeuet tapeugah kon. Toh nyang na komando 1976 nyang laén, hana. Hana, nyan nyata nyan. Hana cit, hana yakin nyata nyan. Nyan kheun ureuëng fanatik triple. Ka 20 thon ka, teutap nyang kuasai Malik Mahmud, Muzakir Manaf, dan jajaran awaknyan mandum sampai uroe nyoe. Hana yakin cit. Kiban cara keuneuk diskusikan. Hana teumé diskusi. Ka keuh 20 thon, hana perlawanan, hana yakin cit. Kiban cara keuneuk tadiskusikan. Karena pakon? Karena ureuëng fanatik, fanatik buta, nyan nyang biasa jih memang hana wawasan. Hana wawasan, hana jaringan-jaringan nyang na memahami tentang hakikat jih. Nyan hana. Jadi peutheun krat. Ha, nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Maka lôn peugah bahwa ketika hana tapahami lé 76 ka meukawen ngon RI, hana jeuet tapeubuet peue. Karena lalée hana setuju, hana setuju, hana beutôi nyan, hana nyan tok nyang na. Sedangkan perlawanan laén hana. Pakon hana? Karena kekuatan 1976 yang diperhitungkan oleh Indonesia, yang diperhitungkan oleh Eropa. Nyan keuh ada perjuangan 1976 yang dimiyueb Malik Mahmud, yang dimiyueb Muzakir Manaf, yang dimiyueb si Radak, Darwis Jeunieb dan jajaran laén dum, si Ayub, hana soe dum. Nyan keuh miyueb awaknyan. Dan dimiyueb partai-partai lokal. Nyang jeuet keuti-keuti bajée keudroe, nyang DPRD, DPR RI, keuti-keuti bajée keudroe. Nyan keuh nyang diakui oleh Indonesia dan internasional. Sedangkan nyang laén, nyang peugah-peugah droe deka, deka, dong bak garéh, itu bée dan. Itu bée sapeue dan. Karena hana tatamong lam ruangan, wane tubée. Tatubée, mita tamong lam ruangan, cikhoh. Cikhoh bée jih. Ya kan? Hana meuwangi, hai rumoh di tambreuh. Kiban cara keuneuk tamong lam ruangan, lé ruangan diplomat tinggi. Han jeuet tatamong. Kiban cara tamong, sapeue jabatan di tan. Hana kekuasaan sapeue. Kiban tatamong. Ya kan? Jadi nyoe keuh nyang lôn jelaskan tiep malam, semoga beubeurubah cara seumiké, bék geutanyoe deka-deka dong bak garéh saleuem muka. Nyang geuh nan tok. Han tateumé meurdeka nyan. Tamuprang han tateumé. Kiban cara keupeugah deka-deka lawan-lawan penjajah-penjajah. Nyan nyang na. Hana. Cara cok meurdeka kiban ka lôn peugah, beuna lhèe boh keukuatan. Nyoe era modern, bèk ata 1976. Nyoe ata era modern. Karena ata 1976 hana meurdeka hai Teungku. Peue taulang ata nyan sabe-sabe. Nyoe taulang ata ukeue. Kiban cara ukeue beuna lhèe boh keukuatan. Nyan barô na harum-harum meurdeka. Nyan karab itamong, berarti berjuang meurdeka lom. Nyang saboh, kuasai Aceh. Kuasai Aceh. Karena Aceh saboh propinsi takuasai tanyoe lagèe Muzakir Manaf uroe nyoe. Kuasai. Hampék bupati nyan ureueng-ureueng nyang na lam ideologi Aceh Merdeka. Hampék ureueng-ureueng nyang meuideologi Aceh Merdeka. Nyang beutôi-beutôi ingin berjuang meurdeka lom. Nyan kuasai lé propinsi nyan. Keudroe kon neugara propinsi. Ingin Aceh nyoe beujeuet keu neugara. Nyan bèk pungo cara seumiké. Deka, geutanyoe saboh neugara, ka itamong nanggroe laén bak geutanyoe. Use, use. Ngon peue tause? Hana diuse tanyoe rakyat tuah. Hana diuse tanyoe rakyat tuah. Bèk tapeugah tajak use Indonesia. Hana diuse tanyoe rakyat tuah. Malah le that nyang ka taplueng-plueng luwa nanggroe nyan akibat saban lagèe ka diuse, payah plueng nyan. Indonesia hana tamakong keudroe. Biasa droe, na Pangdam, Polda, nyan bukti awaknyan hana payah plueng. Mandum berjalan, hakim, jaksa, mandum berjalan. Kiban cara keuneuk use awaknyan. Nyoe keuh cara seumiké, nyoe keuh nyang ortodok triple lôn peugah. Nyoe hana mungken Aceh nyoe na harum-harum meurdeka meunyoe cara seumiké ortodok lagèe nyan. Nyoe saboh harus takuasai tanyoe. Nyang keudua, buka jaringan internasional. Kiban cara tabuka jaringan, meupèng teutang siribèe. Kiban cara tajak di luwa nanggroe, tajak sambong jaringan nyan, pèng teutang siribèe. Teuntèe harus dikirém oleh gubernur, dikirém oleh bupati, awaknyan ka na keukuasaan, dikirém oleh wali kota, awaknyan ka na keukuasaan, dikirém oleh DPRA, DPRD, DPR RI, dikirém lé awaknyan untuk jak mita jaringan internasional. Bèk neuapreh bak ureueng-ureueng luwa nanggroe nyang keureuja bak pabrik. Keureuja pabrik, keureuja bak restoran, ya kan? Nyan hana teumé jaringan internasional, walaupun tinggai di negara internasional. Karena hana tuho jak. Karena hana jaringan. Hana jaringan, hana tuho jak awaknyan. Lagèe tanyoe duek Jakarta, geutanyoe cit buet-buet meuseujid, cit jak tarék-tarék angkot adoe, tarék taksi. Pane tateumé jak bak dewan-dewan nyan, taturi tan. Ha? Meunan cit awak luwa nanggroe dum tinggai. Beuneutoh cara. Berarti cara jih adalah beuna keukuatan dari jaringan ureueng nyang na keukuasaan. Meunyoe nyan hana Teungku, bèk na poh rakyat di kaseb bak 1976 keureubeuen ureueng jai that-that. Ha? Akhé jih nyang cok mangat tok awak nyang padub droe. Bèk lé neuulang ata 1976. Hana peue na ulang nyan Teungku, nyang buet meuramah nyan. Nyoe cara nyang keudua. Jadi, cara nyang keulhèe, peugöt peusiapan keumeurdekaan. Jadi, bèk lagèe masa wali, limong geujak peucah. Limong geujak u luwa nanggroe peucah. Nyoe kiban cara beuna generasi muda nyang beuhe cok sikap. Lagèe meusti nyang lôn bangga-banggakan baroe RAD terakhir ni. Ternyata hana cit kan. Ha, nyang lôn inginkan baroe RAD. Republik Aceh Darussalam nyoe beujeuet sibagai ureueng nyang cok sikap sibagai peusiapan keumeurdekaan di luwa nanggroe. Hana nyang beuhe cit. Hana nyang beuhe cit. Nyan bukti berarti jih peujuangan 19 melahirkan generasi-generasi hana lé beuhe. Nyan bukti. Hana lé beuhe. Baik nyang tuha maupun nyang muda, hana lé beuhe. Nyoe bukti 20 thon. Nyoe bukti, berarti peujuangan 19, peujuangan terburuk. Hasil jih terburuk, melahirkan generasi hana lé beuhe. Nyoe harôh neupaham. Meunyoe nyoe hana nyang saboh teuk nyang sistem negara di peungasingan, beuna meuntroe-meuntroe dan nuduek-nuduek jih sampai beuna panglima prang, beuna muprang lom, nyan kon meurdeka keuh. Hana peujuangan tanpa muprang Teungku. Nyan kon geugalak-galak. Bèk peugah peujuangan non-violent, non-violent. Oh, non-violent. Geutanyoe hana ijok Aceh. Non-violent. Nyoe harôh neupaham. Jadi bèk keugalak-galak tapeugah peujuangan di era modern, harôh sép konsep jih. Nyoe harôh neupaham. Berarti lhèe boh. Nyan jeuet neuba ureueng gaho nyan. Meunyoe hana ipeugah lhèe boh nyan, neupeugah neukhém dah. Hem. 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 Ya, nyan mantong. Hem. Hana lé dawa. Watèe na nyang peugah hana peureulèe lhèe boh nyoe, neukheun hem mantong. Ha, imeu hem-hem lé kan. Nyan kumoe ayam. Seumoga pakon bèk lé jeuet keu dawa. Peue dawa nyan ata hana tamong lam akal sehat. Non violent dipeugah. Peue non violent? Non violent tetap kan? Violent, violent, ya kan? Nyan jih beuna lhèe boh keukuatan. Non violent dengan violent nyan tetap harus sinergi. Baru kheun ka tamong dalam perjuangan menuntut hak kemerdekaan. Dan tamong hubungan internasional, nyan non violence nyang kita sokong hana. Tapi kon berarti hana kekerasan. Meunyoe na ureueng peugah perjuangan tanpa kekerasan, kon teungku nyan neukhem beutôi, hem-hem neukhem. Hem-hem, hem-hem neukhem. Ha? Jadi ata kon nyan. Nyoe nyang harus neupahami lé ureueng droen. Maka 20 thon hana jalan-jalan. Karena hana kekerasan. Kiban tapeusaboh ureueng. Meunyoe hana tapeukong, pum, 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 ilèe. Trung, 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 ilèe. Nyan ureueng meusaho ureueng. Hai tem meusaho teungku. Karena dianggap nyan kon talawan negara. Tajak mita viral mantong. Peue jak meusaho ureueng. Padub na limong goe lôn kupeugöt. Non violent, non violent hana meusaho ureueng. Karena hana instruksi dari violent. Hana instruksi nyan. Jadi hana mungkin perjuangan nyoe tanpa kekerasan. Nyan hana mungkin. Nyan ureueng-ureueng pungo peugah haba. Meunyoe dipeugah perjuangan harus non violent, nyan ureueng pungo peugah haba. Atau ureueng hana sép ileumèe. Hana sép ileumèe perjuangan nyan. Hana sép ileumèe untuk peumerdeka Aceh. Cuman untuk galak-galak. Ha, sehingga viral. Nyoe jak ureueng dua-dua sapat. Ya, keunan di foto sinoe, foto keudéh, sampaikan bak luwa. Habéh dilap. Peue kureueng tafoto ureueng keureubeuen meu-150 ribèe ka keureubeuen. Peue kureueng foto nyan? Ha? Hana kureueng. Tatamah jak foto-foto lom. Kèe ka lheueh kulakukan haba. Sakét ulèe-ulèe ada nyang na. Habéh lucu na. Jadi nyan ban kupané, tapeugöt perjuangan. Hana mungkin. Meunyoe hana tapeugöt perlawanan bersenjata lagèe nanggroe-nanggroe laén. Mandum göt na persenjataan. Walaupun hana diprang kontinu tadi. Nyang nyan teutap beuna. Beuna meusoe panglima, beuna meusoe presiden, beuna meusoe PM, beuna meusoe meuntroe luwa nanggroe dalam, beumeusoe jih ata nyan. Kadang bak saboh watèe Aceh, Indonesia hanco, pajan tapreh hanco, anggaplah hanco, ya kan? Ka meuho penyerahan kekuasaan wilayah-wilayah, berarti kana presiden, kana PM, kana panglima prang. Jadi hana lé karu geutanyoe mantong. Nyoe jih peureulèe struktur nyan. Tapi pakon hai jeuet peugöt nyan? Bak tapeugöt nyan risiko rayeuk that. Hai jeuet cok risiko. Karena awak i luwa nanggroe nyoe ka tinggai bak nanggroe ka beubaih awak nyan. Nanggroe ka merdeka. Teumakot indeuek akan berurusan. Hai jak peugöt urusan indeuek nyan, payah dideportasi. Nyan teumakot, payah pane dideportasi. Ha, kita ka tinggai bak nanggroe nyang beda dengan nanggroe Indonesia. Ha, mungkin deportasi. Nyan itu nah. Tapi dihantui teumakotan. Karena pakon? Han sép keberanian. Han sép ileumèe. Nyoe harôh neupaham. Nyan contoh padum lôn. Hai jeuet cok sikap keudroe. Nyoe keuh baru sithon terakhir untuk beuna viral jih. Hai jeuet cok jih sikap. Karena jih risiko rayeuk meunyoe cok sikap. Hai jeuet woe Indonesia. Hai jeuet peuleumah wajah lé tu. Han jeuet, han jipo lé awak inong nyan. Han jeuet. Meunyoe cok sikap nyan. Itu ditakutkan nanti akan dideportasi. Upajan dideportasi. Cuman beuhe jih hana sép. Beuhe mantong han sép. Nyoe harôh neupaham. Meunan cit nyang laén. Gurèe Rahman meunan cit. Karena han jeuet woe Jakarta. Meunyoe ka geucok sikap, ya han jeuet woe. Karena ikau intelijen luar biasa. Ha? Luar biasa hubungan bilateral. Ureueng nyang lawan negara ka itusoe yue tu. Meunan di woe Indonesia bak bandara isaoh yue. Diintegrasi atau kiban. Maka wali hana geuwoe. Wali 29 thon hana geuwoe di luwa nanggroe. Karena meunyoe geuwoe pasti akan dijerat hukum. Akan diadili. Karena melawan negara. Ha, jadi nyoe harôh lôn bi saboh penjelasan pakon ureueng luwa nanggroe sampai uroe nyoe awaknyan hai jeuet cok sikap melawan negara, dibentuk panglima prang. Pakon? Nyan tanyong keudroe. Meuhana patéh lagèe lôn peugah. Hai jeuet. Karena meunyoe ka ibentuk meunan, pum, imeusu beudé sigoe dua goe. Ateueh peurintah padum lôn. Ka hai jeuet lé. Nyan harôh lagèe udép wali 29 thôn di peungasingan. Peue sakét, peue sehat, harôh jeuet wali nyan. Nyan meunyoe ka tapeugah lawan negara. Nyoe harôh neuphom deungon dua. Jadi bèk ureueng droe sampai nyoe han éh nan han éh seumike. Pakon peuté lagèe Musana Tiro. Hai jeuet suson lawan negara, apalagi Musana Tiro. Éh dipeugah droe presiden negara sambong pada wali Abu Alun, ka hai jeuet wali. Ka hai jeuet wali nyan. Apalagi beureutoh hana beudé meusineuk. Ka hai jeuet wali. Nyang keuturonan-keuturonan i gampông ka diancam di Indonesia. Nyan nyang teumakot di. Hai jeuet. Maka han jalan-jalan peujuangan lé. Keucuali nyang beuhe tok wali. Allahyarham Teungku Hasan Tiro. Nyan tok nyang beuhe. Laén hana nyang beuhe. Apalagi lôn, padé kujeuet mai lôn tinggai bak nanggroe Indonesia. Tinggai Bandung. Padé kujeuet lôn. Awak nyang tinggai luwa nanggroe hai jeuet, apalagi lôn. Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Meunan cit saboh lom, Musana Tiro, apa kheun, Yusra Habib. Meunan cit, meunyoe icok sikap nyan ka hai jeuet woe Jakarta. Hai jeuet woe Jakarta. Hai jeuet woe Takengon. Hawa-hawa geuboh pukat ka hai jeuet tawoe lé. Nyang ka sikap nyan. Maka awaknyan mandum meugantung mandum. Jadi watèe ditelepon di KBRI, "Hei Teungku, apa kabar?" Awak, "Baik, baik saja, Bos. Baik-baik saja, Bos." "Oh, itu gimana PM-nya?" "Enggak, itu kan sekedar untuk isi-isi kekosongan aja." "Oh, ya, ya, bagus, bagus, bagus. Kapan kita minum kopi?" Pajan kita, "Oh ya, nah, saya ada waktu terus, apalagi saya nggak kerja lagi sekarang." "Oh, nggak kerja lagi ya?" "Oh iya, nggak kerja lagi." "Ya udah, nanti kita ngopi." Ka selesai. Mana ditelepon lom nyang laén. Ditelepon lé Musana Tiro jih. "Eh, gimana Pak Musana?" Gila kan? "Kapan nggak pulang-pulang ke Aceh?" "Itu baru pulang kemarin." Ya udah, enggak? "Oh iya ya, ada pulang ya. Sorry, sorry. Saya padahai ipancing mantong." "Oh ya, gimana? Ada komunikasi?" "Ada. Cuman tampil-tampil aja di media paling, lah, lebih pada itu nggak bisa kan. Kita udah damai. Ngapain lagi saya harus melakukan apa-apa?" "Ya, ya, ya. Oh iya, ya. Nanti kapan-kapan kontak saya lah." Itu kan? "Ya, ya, ya, ya." Nyang kanan kalom. Solom. Solom inoe. Jadi kan ureueng nyang beudôh ikeue, bèk na yue telepon. Hana yue telepon lagi si Hanif, hai telepon. Lagèe si apa kheun Usman, Nasir Usman, hai telepon. Karena nyang itelepon pemimpin jih, nyang lemah-lemah jih. Lagèe Arif Fadilah nyan. "Eh, Pak Arif, gimana? Udah ada pulang ke Surabaya?" Pancing dia. "Oh, udah lama nggak pulang." "Oh, kapan pulang? Anaknya berapa orang udah?" Ya, kenal yue. "Oh, ya, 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 ya." Nyang keubeuna yue. Jadi, han jijeuet cok sikap lagèe wali cok sikap. Nyan beuneupatéh ilôn. Pakon kubongkar nyan? Bèk fanatik ureueng dum. Bèk meupreh-preh dum. Kecuali ka beureutoh beudé, ka hana lé tapeugah haba meunan. Ha, berarti na nyang peureulèe tasom. Tapi meunyoe dinoe payah kupeugah.